Na thugente i ngaih ciang maw nuampi, i khasiat zong suak, i kah zong suak mate. I cih dan in ah inn khat neih ding pen baih het lo, inn sap khawng a om mi tampi tak lakah tu in ah inn nei lo Pidawta khua sungah tampi tak om mate. I tuah thute hangin ah Zomite i kipumkhat hun lua ta hi. Kawlgam bek hi loin India gamah zong mate, hih dan i tuah tu laitak zong kituak mate. In ah hihte hangin, nang innkuan sung hong tun lian ciangin ah lesson la lo ding hi teh mate. Mi ate tawh lesson la thei ding hi teh. Na khuapihte tuahnate hangin ah lesson la ding hi hang mate. I khuapihte mi nong koici bawlsak khin. Ka nang innkuan sung lian ah a tuak hi leteh nang bangci danin na khansa ding hiam cih mate. I ngaihsun in ah mite thuaknate a thuakpih theih dingin ah kigen nuam hang ei, kihanthawn nuam hang ei. In ah bek i hihte, kong dot nop khat ah, tua le mipi teng a taikhiat khit ciangin ah galkapte thakhat ah lut pah, lut kik pah maw le nuampi na khua vuah bang dan a le tawm nong gen beh thei lai ding hia, a laklawh khawng zong om lai mate. Tuni amah kihel thei te tawm khat dot beh. Video khat om lai hi ven, tua i en pak zaw dia. Video khat om beh lai a. Na khawl pak o maw, ngen pak ning maw. Comment a ten zong lunggulh mahmah ei, video khat om lai ci na maw. U le la te bel cik thei mahmah na, na lawm na gualte ngaih ding na deih uh le bel na share vo maw. Tua hi na, den, video en phot ni le maw, khat om lai ci. Na pau lai pak um, na pau lai pak um. Ok, a video zong lai na. Tua thu lian bang ken bang a le dong, question and answer pen maw, a thugen pen. Amah, gamdang a om hi kei le hih dan thute zong a gen ngam ding hi lo mate. Tua hi na Pidawta pan a zong mi pen i gup a tuam tek hi thei e, leitung a maw. Tua hi na, PDF gum lo teng pen a vek a mu maw? Na video mu ta maw? Mu nai kei ung e. A nambat bangzahna pen a, nong gen pak thei dia nuampi. Tua cian kha lai pen. Minute 1 le lang pen maw? Koi pen ei tam, minute bangzah pen a le? Minute 1 le lang pen maw? Bang a le, na gen nai lo om lai khua sungah kikap gawpna vai khawng zong gen in cih dan hen maw. Nang hih video sungah na zak lakah, na gen dingah kilawm, na gen khak lo om le nang gen phot o. Tua khit ciangah Nu Lulu in ong dong le maw, note nih a hi le cik zaw ding a hi ciangah hi bel kei them khat ong siah ong phot ding na, amaute nih ong pau ziahziah phot in cei maw. A ngai lam ci ni, kei a ngai lam ci ni tua na maw. Tun kei hun di maw le? Hong gen o le, na gen khak loh teng maw? Na gal kikap laitak khua sungah bang thu piang, gal kikap khit ciangin bang dan piang cih pawlkhat hong gen thuah lai le teh maw? Khua sungah bel maw? Nisim i gen sa mah banga zingsang nai 4 ta pen amau thau ging den ei maw? PDF ten pen, galkapte pen gal toto den, a hiang lah zo cih lah om ngei lo. Tua pen mipite i dip kua patau den ei maw? Tua ciang ko bang bel a galtai hak lam hi na, a hiang mipite, khuasung mite pen a tamzaw pen galtai zawh kha nih kha thum bang a phak khit tak ciang ko bang a tai hi pan cih dan e, mi bel lau thawng den. Tua ciang zan, a zan zan nangawn a, zan nai 2 nai 3 nangawn a pen zan i galtai pen mi tam cia tam. Tua ciang ko bang zingsang ka phawk, zingsang ka thawh uh ciang phawk pan cih dan e. Tua dan hi na, tua ciang sun lam ciang ciah kik ngeingai cih dan. Tua dan, tua ciang khuasungah om sunsun lai teng pen PDF ten pen hawlkhia mang maw, hawlkhia mang in a, khualu pan khuataw dong hawlkhia mang, a hawlkhiat khit tak ciang ua, amau van a deih teng la, khuasung mite van deih teng pen, bang a le, antang khong ei zong, ganhing khong ei zong, tua ciang innsung khong luah mang, luh mang cih dan e. Tua dan hi na, tua ciang om lai sunsun, a cian sunsun ten pen, tua amau i gamtat teng pen na mu cih dan e. Tua ciang ko Zan khat bang hi leh nai 7, nai 7 bang sat ta, ka pa bekin a om lai, ko a dang teng bel san tai a gal tai mang khin e maw. Ka pa bekin a om ina, tua pen PDF ten ka pa hawl khia, ka pa hawl khia ina, nang bang hang hizah taka ong kihawl khia khia ina, bang hang pai nuam lo na hiam ci ina. Tua dan a hawl khia, tua leh amau zong pum hawl khen mang ngei ciang a, a cih a ding thei lo ina ka pa zong cycle tawh pai ding ci a maw. A hiang inn ong kalhsak o, inn ong kalhsak o a ci hang pen inn kalh ding zong phal lo cih dan e. Ko man om nung, no i om kul kei cih dan hi ina. Tua teng pan amau om ina, ka pa pen san tai a ong pai maw. Ni thum ni li khit tak ciang a, ni thum ni li khit tak ciang a ka pa pen zan khat ciah sim e maw. A zan zan a mah ciah sim ina, kei nu e ta leh amau, kei nu pen kongkhak teng khong long khe mang, tua ciang bizuman te khong sat kham mang, inn sunga a deih teng uh la mang cih dan. Tua ciang ka ganhing te uh pen, ganhing pen ko bang bawng pen 18, 19 kim nei maw. Tua ciang i ui tawh, kel tawh, vok tawh, ka veng piak khong zong ka vong sunga ko koih ngei ngai e. Bawng teng bel omna kithei lo. Tua ciang vok pen luang nih kim bang go khin. Tua ciang ka ui uh zong go, ka kel te uh zong go. Tua ciang ka veng piak zong kel go. Tua pen go ina a ne hi leh phadawm. Ahi hang pen amau ka inn sung tektek uh ah ko na ui ne, na ganhing te uh ne cih theihsak nuam a. A bilte khong ei zong, a meite khong ei zong, a khe khong tawmcik ta ciansak sese cih dan ne. Tua dan hi ina, na kisa mahmah e maw. Tua ciang khuasung pan pastor makai tengin pen thum vei setset a thum bawl na muan uh. Thupi sim lo, awlmawh lo cih dan e. Tua dan hi. Tua ciang ka gen nop tampi tak om ina, ahi hang hih dan na lip tak ciang a pen bangci diam maw, kiging khong lo liang ina, gen thei lo, ka gen thei lo mi tampi tak om. Tua kawmkal ah khuasung mite bang heh buai sa mahmah kai ve. Khat vei ciang ko bang, ko khua pan ahih kei leh Santai pan Kalaymyo pai ding pen a tawm pen nai lang, ahih kei leh minute 40 khong bek kikai ve. Ahi hang lampi hong khak uh tak ciang a pen, lampi hong khak uh tak ciang a pen Kalaymyo pan Pidawta pai ding pen a nai 6 bang a kipai cih dan. Tua dan, tua nai 6 nangawn zong cycle zong hoih taka om lo, mual tungah kah to kei, Tedim tung lo deuh cih dan khong hi ina, Pimpi lei khong kitawn cih dan. Tua dan a haksatna tampi tak kithuak, bual lei khong ah, bual lak khong, mi buh tuhsa khong ah, mi lo khosa khong kitawn kei cih dan. Tua dan hi ina, haksatna lo tampi tak kithuak e maw. Tua teng pan tu laitak a pen PDF Zoland hi KKG cih dan a gumgum teng pen ka gensa mah banga a tate uh PDF lut, ahih kei leh a sanggam a lawm a gual teng bekin gum zo lai. Tua lo dang mipi ten pen kuman gum zo nawn lo e maw. Amau hanga i thuakna tam lo ta, i lungsim na lo ta. Tua ciang pawlkhat ten pen bang hang na khua uh hong kihal, na khua uh hong kihalsak ina, bang hang lungkim nai lo hong kici e ve. Tua pen bang hang kihal cih pen a hang hi, a hang pen i kan zaw ding hi. Khuasungah PDF te, KKG te hong om kei le pen khuasung pen kihal ngeingei lo ding hi. Tun PDF om lohna khuasung mite pen kihal ngei lo hi. Amau hangin haksatna tampi tak kithuak. Nupi khat bang ka sai, ka van zuakna sai ah bang ci hiam cih leh, amah pen a tamzaw pen a dam lo, khuasungah pen seh thum tua seh khat pen a dam lo mi tampi tak om hi. Zatui bei le pen Kalaymyo pai kul, lei kul. Ahi hang lampi la haksat cih dek a haksa cih dan. Tuate bang ka sai khong ang pai ciang bang, bang ci dei maw, ka lungsim na lua e maw. Zatui om kei le bangci peuhmah ding kici tantan hi ina. Tua ciang gamdang khong pan zong sum kikhak le zong a thokna ding sem kei lo cih dan. Tua ciang hih lam khong ah, ko lam khong ah bang hi le pen Kalaymyo pai ding haksa i theihsa hi mah banga, kei bei pen, kei bei thoh ding pen teng khat ah 3000, 5000, 10000 bang a tung hun zong om cih dan. Tua dan e maw. Tua dan a ko haksatna tampi tak thuak cih dan. Tua ciang Zomi hihnak le Zomi kipawlna om ngeingei, en bang hang Zomi, i Zomipihte panpih lo ding, gum lo ding cih pen bangci diam maw, ngaihsut haksa veve e maw. Zomi hi nak le pen Zomi kipawlna om ngeingai panpih ding hi hang. PDF Zolandte, CDF te i gup hangin ah amau hangin hamphatna phattuamna om lo hi. Tua teng pan nidang a mate, i Zokim pu zong CDF, PDF te mah in ong that lupsak lam thei tek ding hi hang. Amah zong pen a lu pen lampi ah kikoih, a pumpi teng kihal keu cih dan. Tua dan a en amau i gamtatna teng i muhsa i telsa hi napi in a gumgum laite pen Pasian in no le no zong ong bahat kei un teh. Tua ciang tun kei bang gamdang om kei ve. Gamdang ka om pen gamvai tawh kisai nisim a thau ging khong, Kawlgam haksatna khong kei lam a ten ong gen dek lo. A hiang ken kei zong om om khin kei cia ken tel lo khin, lai khong pan lawmte in a post khong a share khong tak ciangin ah, aw, inn lam pen tua dan e maw haksatna cih dan. A hiang la inn lamte dong cih dong leng lah amau ong gen ngam khol lo cih dan e. Tua dan mah bang a gamdang a om ten pen bangmah a theih lo ding mah lamen ing. Bang hang cih leh inn lam a ten a haksatna uh bangmah ong gen ngam lo, ei i lunghimawh i patauh ding ong gen ngam lo mah bang a, bangci ni maw, amau i haksatna pen theih dih lo e maw. Tua i ciang a a mu lo, a tel lo, a thei lo ten pen a mawk gupgup ding mah sa lele. Tua i ciang a amau i gamtatna pen a hoih loh lam thei ngeingai, mu ngeingai ahih manin ah guptak nawn lo hi cih ong gen nuam ing. Zomi kipawlna om ngeingai, i Zomi mah panpih ciat ni cih na bek uh a lungdam. Ok, tua le lungdam ei mate, nong behlap tohnate hangin lungdam mahmah ei. Tua le na khuapi kim khuapa mah mate, tun na khuate uh thu mate, na khuapi kim khuapa mah, ei mi a tamna hi lo mate, i lawm lamte, Khalkha lam, hih Hualngo lamte pawl a tamnate khuate a kihal om hia le, ei mite tamna teng bek mah muitup a hong kihal maw le cih khat zong nong gen lai dia, dotna question maw, a thei lo tampi tak om veve lai mate. Aw, tua pen maw, ong gen thei mai ing ei. A dik a ei mi teng omna pen kihal. Tua ciang Mainuai le Budiman lam khong pen Chin pi ne hi na, i gen siang leng, bangci diam maw, galkapte tawh kisai lo e, galkapte tawh kisai lo hi na, ahi hang pen PDF te pen Mainuai lam, Budiman lam ah amau pang e maw, pang hi na, nisim om den ei ciang a galkapte in la PDF te omna na inn hal hi mawk ei ciang a, amau i om omna inn hal hi mai. Ahi hang pen ko Pidawta ciang bek, Pidawta khen pan Tayagung, Samikkuan, Zosuan cih dan tua dante bel hal lo maw. Ahi hang bel Tayagung bel inn 50 ciang bel kihal veve. Oh, ok. Tua le i lawmten PDF i cih hangin ah, ei mite omna teng mah ong muitum in mate, ei a teng mah ong siasak masa ahih lam kilang mahmah hi cih ding hi lo dia maw. Zomite omna teng mah ong muitum pha deuh, amau lamte pen, bang hiam cih leh ei a teng ong suksiat nop man vua amau PDF kineih in ah ei sungah ong om bek tham lo in ah tua Pidawta bek hi lo a mate, Tuitum khawng ah zong a tua dan mah hi, na gen dan mah mate, complain nate ong kigente kibang sitset, gan a gawh uh le zong go hen la mate, a yi khe titta khawng sung khawng ah a mul teng khawng va koih sese cih pen bang hiam, bang a deihna uh hiam mate. Sakasa deih lo a do i hi leh amau sang ei hoih sawm lo i hiam cih khat maw. PDF te in zong, PDF sunga om Zomite in zong ngaihsut huai hi. Hihte pen nang neihsa zong hi tuan lo a, mipi neihsa ahih manin mipi neihsa kem ding, mipi nuntakna kembit dinga kithawi i hih leh bang hangin ahi hihte hih teitei i hiam? Ei tunga hong gamtatnate en le hang amau pen a min pua bek, mipi neihsa kem ding, mipi nuntakna kem ding a cih hangin a gamtatna uh pia het lo mate. Bek tham lo in tua le i Pidawta ah tu laitakin ah belh theih lai ding inn bangzah khawng om a, biakinn e bangzah khawng om hiam, nang na theih zah nong gen thei dia? Biakinn bel maw, a tamzaw kihal mang khin. Ahi hang kangtum lo cih dan, susia mang cih dan maw. Tua dan. Tua ciang inn bel 1000 kim lak pan bel 900 val bel kihal. A tamzaw pen om sunsunte zong zat theih ding om nawn lo. A bek a phel mang a lam kik ding cih dan. Tua dan hi. Lai, Facebook tung khawng ah ka muh in ah, no inn lian e le ong gen dih ve le, no inn lian a ci ni maw, no inn lian bang ci ci? Ko inn lian bang bel, a tung teng bang pan leng, a tung teng pen A padem bauh teng lek he mang. Tua kawmkal ah ko i inn tung pen khan thum suah e maw, tongthat that tawh um in ah, tua ciang a nuai lam pen zual tawh hi in ah. Tua teng pen a tongthat ta teng zong long khe mang, phel khe mang. Tua ciang inn nuai a sual kidawh teng zong long khe mang in ah, inn tunga bethi khong, niyongchi omte khong, ka bethi bang hi leh a laizang pan phel khap sitset cih dan. Tua ciang niyongchi bang hi leh i tamdan sak mang cih dan. Tua ciang kongkhakte khong zong a langkhat la khe mang cih dan le. Tua ciang taihte bang hi leh dawt kham mang cih dan, vang sak mang cih dan. Tua dan. Tua ciang inn nuai tak ciang a zong i tua dan mah long khe mang. Ka vante khong, ka van a hoih sunsun, ka neih sunsun teng zong tuah mang la khe mang. Tua ciang innkuan mante khong zong balkek mang cih dan. Tua dan. Tua ciang ka inn nung lam bang hi leh ka bawngbuk tawh ka kelbuk, akbuk cih dan. Tua ciang ekbuk cih dan maw. Tua dan teng pen hal mang uh cih dan. Khasiat huai mahmah le cikziat huai mahmah mate, galkapte gamtat dingin pha in ah, mipi galkap ci pongmawk in, mipi galkapte in hi dan a i gamtat pen i Pasian in hong awi mah ding hiam mate. Tua le Pidawta khua kisat a kipan mate, hih bang thu om ngei nai lo ding ci leng mate. Hih Pidawta khua kisat khit a kipan i pu i pa khang a i neih sunsun teng tu in ahih leh vut le vai a suak mang khin ta. Bang hun ciang a Kawlgam hoih a, bang hun ciang i gam kipuah kik ding a, bang hun ciang i inn hih bang a a ngei hong bang kik ding hiam cih pen ngaihsut huai mahmah hun ta hi cih pen kilang mahmah ei maw. In ah tua le tua PDF makai i cihte mate, i lakah ei mite om maw, om lo mate, tua sung zong a thunei kua hiam nang theih dan ciang khat mate, a tih cia hi kei zong in ah tua khat hong gen beh lai in maw. Khua sungah bel PDF te om maw, a hiang pen i PDF zong nam tampi tak om. Khatna bang hiam cih leh KKG, KKG tawh SR6 tawh CNDF, tua ciang MOD cih dan kipawlna pen nam li bang om. Tua ciang ka khua sung ua bel PDF tawh KKG tawh SR6 tawh tua teng bel tam deuh maw. Tua ciang amau pen Pidawta pen thau khong kikap zel, bom khong kilawn zel, drone khong kilawn zel ei ciang a Pidawta tam om ngam lo. A hiang bel gate bel koih maw. Tua gate a bel zingsang a kipan nitak dong zan zong om cih dan. Tua ciang a makai zia deuh teng, a bu teng pen Taikung bawlung kuan gei a om. Oh, ok. Lungdam ei mate, hi dan a i kidot tiltelna pen i theih dan ciangciang hi mate, bang hiam cih leh ngaihsun lehang i tungsiah a ten in ah hong sawlphial zongin ei mipi hi lo i hiam? Hih pen nang na hih kei leh nang dan a mipite in ahih manin nang neihsa lah i het lo, nang sepsa lah i het lo, inn khat suksiat ding, gan khat gawh ziauziau ding pen nang kizo mah na hiam? Na sungah a nungta Pasian om lo a hiam cih khat maw? In ah Pasian i theih nak leh hih sem ding in ah nang a kizo taktak mah na hi hiam? Tuni in ah i gam i lei ah na makai ten bangbang hong se, hong sawl zong in ah hih danin i gamtat het loh ding ken deihsakna tawh kigen nuam hang mate. I makai ten ah a thu om lopi in ah khat man in ah, ama kiangah sum va ngen ni hong ci in ah gamdang pan hong kisawl hi ta leh zong no na sem kei lelleu te bang a hiam maw? Na sep sawm nawn kei un. Hoih lohnate pen hoih lohnate taisan ding a, mipi galkap ding a kipia hi leh hoih lohnate taisan ngam takpi ni cih kihanthawn phahphah hang. Ka cih ciangin ah tun amau i gen, i sanggamnu Nuampi gen bangin ah khua sunga khuanu khuapate, pastorte in ah kho in ah kho zaw a om lo mate. I deihdan democracy ngah ding hi leh no khon yam mi yap pha teng bawsian a thu mang lon a inn teng uh halsak leteh, tua sungah democracy dan takin ah yuikauh hong ki me kipia hi leh no ngah dingin ki-um na hi uh hiam? No anasien mah a suak ding hi uh teh mate. Anasien deih lo cin ah anasien no hong suah sawm lo ding hi uh teh. Anasien sanit kideih lo, kitullan cin ah pin ah a no kurai a anasien nong hih sawm uh cian, nong sep sawm uh ciangin tua pen hong kizadah mahmah hi cih maw. Kote zong hih lai mun sana nong muhte zong hun khat lai-a Aung San Suu Kyi luat miau i do a yi cin a awngte hi ung mate. Ana teng khit a zong in ah, hih NUG khawng tha pia lua, PDF khawng a tha pia no bang mite mah hi ung. Ahi hangin PDF ci in ah i Zoland i cihte ciangin ah mi teng mi cikziat nei het lo takin SAC tawh kibang sitsetin mate. Hong gamtat uh ciangah kuaman tha hong pia lo bek tham lo inah online khawngah nong gen siatsiat uh ciang inah ko zong ka kingaihsut uh kul ta mate. Innte kihal inah mi i tun galkapte om nawn lohna khuate ah e leh nuam takin na ihmu thei uh hia leh? Maw, sunglau khuate ah kuamah lungnuam taka ihmu thei lo. Bang hun ciangin a tunglam pan hong kikhiat ding hiam cih kithei lo mate. Tua maw le i deih mahmah, nuam taka maw le i zalen nopna. Tua maw le i muitum. Maw, i inn teng i lo teng inn halna tawh Kawlgam democracy ngah ding hi lehang, ei mite bang ngah dek mahmah ding ei ve, ngah nai den lo ding. Bang hiam cih leh inn halna tawh democracy kingah lo ding ahih man hi mate. Inah inn, ei inn, mi inn zong kangkang ahih ciangin en zong inn i hal kei leh i mai neu ding hi a ci, a ci pawlkhat tua dan naingan yi pinya sinte pawlkhat om. Tuate a pan zong Zomite inn hi zah kang khin ta i ciangin ah mai neu huai nawn lo hi, hong hal beh nawn kei un cih khat maw. Zo Kawlgam a dingin ah ko zong ka inn uh hi zah kang khin ta i te mai neu kha ni, ei zong miatna nge kha ni ci a ki-um maw. Tawlan yi han sawng mate, tawlan yi a ciangpia a minam vai pen amau i sipuai, innkuan sipuai maw, mimal hamphat nading bek a ngaihsunte aw, hong ngaihsun pha un, hong ngaihsun pha un. I gam i lei pen hih dan dinmun ah i om suaksuak leh maw, i kipumkhat theih kei leh den ciangin ah saklam panin ah i Meitei galte hong om ding a, hih khanglam panin ah CNF le a pawlte nong bang khat hong nawk ding hi. Zomite i kipumkhat loh a phamawh hi cih maw. Tua tawm kigen ni inla, tuni pen a dika fundraising ding zong ahih ciangin ah, Masu in ah tua nuampi dotnop kiaukiau khawng om leh tawmcik khat dongsak lai ni inla, tua khit ciang fundraising lamah pai ni mate. Kicing mahmah ei, kicing mahmah ei mate. Hih danin ah a pau ngam. Kei bek a lawmpa phin zel. Ko numeite ciang live en leng view tam lo a ci zel, phin zel ko nupa bek. Numeite bek a kimu nuam ahi ve ci. Tun nungak khat om lian le view pen 700 val leng lian maw. Tua hi na, numeite bek pasalte sang bang bai la attractive zaw cihna hi ei maw. Hih danin ah hangsan takin ah kuamah gen ngam loh nong gen thupi mahmah ei mate. Ken a hih PDF tawh kisai bek gen nuam khol lo, ka gen loh nangawn pen hong kidodo ahi cia maw. Tua hi na, ei san dan tek hi na, tuni live a ngai khate in na lungsimte uh mate. Aw, hua lam pana hih lamah hong kihei thei ding in ah mate. Lamen ing ei mate, lungdam mahmah ei. Mai kal lam ciangin ah zong mate, na gen nop teng na khol inla, nungakte hong lut ziahziah vo, hih dan a a pau ngam ziahziah nungakte kisam hang ei maw. Tua hi na, tuni pen a en pen mi 700 val om mate, a share pen mi 250 khawng bek om pan ei maw. Tua hi na, na share ziahziah lai unla, Zomi pen leitung bup ah mate, Chin pyine a tam pen ci mawk hi ve a. View 1000 ngah zawh loh nang om lo mate, na share ziahziah vo, fundraising pen tente hong kinasem taka hong kidong ziahziah ding in ah. Tua i don nading, a so nading in ah mate, kal sim in ah, i bangci ding ah, i cui cawtan maw, Zopau ah hi le bang kici hiam bel thei khang in ah. Hiah, Ni Cin mate. Aman ei cih ding teng i mai pana hong ci ding ah, ei teng in zui liailiai ding ah, i lungsim kongkhak teng hong phot ni ei le mate. Khai le, khai le, i lungsim khat vei thak suaksak mahmah ding ei mate. Themkhat tui hong kibawkhiate. Nungkal in tang khat tui bek maw. Mailam ciang i duh lai a le, kunai le tamayuat tui zong pai thei, tua teng khempeuh i lungsim tui suaksak phot ni inla, bangci dia i otna bangmah dang i gen man maw, khat vei i vekin ah thum vei ta hi ven maw. Ei panmun ciatciat zong thei ding, gengen kul nawn lo ding, tuate comment ah zong maw, ei a ciatciat a photphot ni ei le, i lungsimte tui suahsak phot ni ei le. Khat, nih, thum, i mai ciat hong ni ei maw. Khat, nih, thum. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zogam tungnu ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zogam tungnu ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zogam tungnu ka hi hi. Nuam ei, hih teng tawh i lungsim tuisak phot didek dih ni ei. Hih zong pawlkhat khat in hong kantansak ziau thei in, kei ka omna mun man hi, Kei ka omna man hi, Zomi ka hi hi, kei ka omna man hi ci ziauziau. A man hi ciang hi loin a mun ci tektek ding maw, mailamte tua a mun pen kantan nawn lo ding. A mun in a khiatna a bangci dia a nung a mai teng a kicingsak ahih cianga tua a mun peuhmah pen mangngilh nawn lo ding maw. Tua zong khatvei kigen nuam ang, tuni pen kicing mahmah khin ahih teh thu gen kei nin la, next live cianga i pai kik ding pen kisun maw, kisun in ahi hang kibang lo, a kibat loh mana kibang lote a tuam cihte pawl, mailam ciang damin hih to nin la, tuni i thu kicing photphot ahih ciang, ken bangmah hong gen kei ning maw. In tuni i thulupi i live na a hang taktak pen i dumde meipi ahi ve maw. I theina guai dumde, dumde sun in a tang hia? Tang lo mate, dumde i cih pen zan a tang maw. I dumde meipi ding, tua khat zong thulu in gen ni ci leng a kibang lote a tuam khat mah hi leuleu ve. I omna, i mun, i mual, i gam, i leitang kibang lo ahih mana, hi ei kiangah electric maw, dat khawng tawh kizang mah ta se le tua, kibang lo ta ahih cianga i Zogam tangvalte omna le ei omna kibang nawn lo ahih cianga i meizatte zong a tuam a kizat kul maw. Amau kiangah tua ei zatte kizang thei lo, gam nihna gam thumna a omte a te kizang thei lo ahih cianga dumde meipi kisam maw. Dumde meipi kisam ahih cianga kibang nawn lo ahih cianga a tuam, tua zong a kibang lote a tuam thulu khat ah a neu in gen ni ci leng tua zong a kigen thei nam khat mah hi maw. Tua ahih cianga a kibang lote a tuam ahih manin tuni takin i dumde meipi a dingin ah i thanak san mahmah ni cih ken khatvei hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah tuni takin bang hiam cih leh Zomi leitung bup, leitung bup maw, Kawlgam, Vaigam, tuilu, tuitaw, gam thumna, gam lina, vantung gam bel ci sam kei nin maw, ua bang khat pa vai luan cin. Leitunga om lai Zosiah maw, Zomi a kici khempeuh a dingin good news mahmah den ciang kitangko dinga, tua pen hoihtakin ngai ni. Leitung bup ah Zomi kipawlna a kici khempeuh in zong a sep ngei nai lo maw. A sep ngei nai lo un a lianpi le thu hoih thu manpha na manpha mahmah, Zomi Women Power ten sem ding ahih manin tua zaknop mahmah ding lawptakin ngai nin la, tuni takin ah i dumde meipi a dingin mimal khat kim in ah thasan ciat ni cih ken, tuni takin hi teng gen hi ning. Mai ciangin ah bang hiam cih leh kisun in kibang lo maw, kisun napi in ah kibang lo, tua hangin ah a kibang lote a tuam cih, i gen theih dandan in gen to dingin ngak ni cih. Hi teng gen hi ning ei le, lungdam ei chairman te. Lungdam ei, lungdam ei. Tuni bek hun mansak leklek ding ci kai ciang ua, ni cin in zong tawmno khat bek hong gen kiau in a maw. Ama gen lo tang teng ken hong gen leng ai ve. Tua in ah i dumde meipi a cihcih pen na tel uh hia? Nungkal live a enten na thei uh hia, bang fundraising bawl hia nungkal in ah? A theiten comment a ngat dih vo. No zong hun pia liang a ngen naih ciang un ah, hun pia liang a nong at teh ko zong simsak ding maw. Nungkal in ah Zomi Women Power ten bang fundraising hih kai vua? A thei na om uh hia? A om teng give away cih ding bek hi lo maw, no nong lehpiak kul ding maw, ko bel pia lo ding maw tuni pen. Tua in ah nungkal a ka fundraising uh bang hiam? Na thei kha uh hiam? A thei lai, a ciamteh lai. Hih Zomi Women Power ten nasep pen a recognize ung, ciamteh ung a ci mi bangzah i om zo hiam, thei nuam a ngei maw?